Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita telah bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2. Kita sedang membahas bab yang keempat, yaitu tentang wasitiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa makna wasitiyah? Menurut bahasa, pada asalnya wasitiyah berasal dari perkataan wasat. Wasat maknanya pertengahan. Tidak kurang dan tidak melampau. Itu wasat. Itu sebabnya dalam tafsir, ketika menafsirkan ayat 143 Al-Baqarah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Demikianlah kami jadikan kamu ummatan wasata. Umat yang wasat diartikan oleh ulama tafsir sebagai umat yang adil lagi pilihan. Al-adlu wal khiyar. Kita telah bahas tentang kehebatan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah umat Nabi Muhammad disebut oleh Allah sebagai umat yang terbaik, khaira ummah. Umat Nabi Muhammad juga dipanggil dengan ummatan wasata, umat pertengahan, dengan makna umat yang adil lagi pilihan. Hanya saja pelajaran yang lalu, maknanya bahagian pertama wasitiyah, kita telah bahas 2 daripada 4 wasitiyah yang dituntut. Ustaz ulang sejenak. Walaupun Ahlus Sunnah wal Jamaah itu adalah umat yang sederhana, umat pilihan, umat yang adil, yang pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya, namun wasitiyah yang paling dituntut ada 4. Pertama, wasitiyah dalam ayat-ayat sifat-sifat Allah. Ada ayat-ayat sifat Allah. Ahlus Sunnah wal Jamaah berada di tengah-tengah. Ini namanya wasat. Antara golongan yang menafikan sifat Allah, kononnya Allah tidak ada sifat, dengan golongan yang satu lagi yang menyamakan Allah dengan makhluk, yang dipanggil dengan golongan tamsil atau tashbih atau tajsim.
Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar, mereka berada di tengah-tengah. Mereka meyakini Allah ada sifat dan mereka tidak menyamakan sifat Allah dengan sifat makhluk. Itu maknanya mereka berada pada wasitiyah. Tidak menafikan sifat Allah sebagaimana golongan Jahmiyah dan tidak menyamakan sifat Allah dengan sifat makhluk. Kalau ada pun persamaan, hanya persamaan dalam lafaz. Allah ada wajah, Allah ada tangan, tapi wajah dan tangan Allah tak sama dengan tangan makhluk. Yes. Al-Quran menyebut wajhullah, wajah Allah. Al-Quran menyebut yadullah, tangan Allah. Makhluk juga ada tangan, ada wajah, tapi wajah dan makhluk tidak sama dengan wajah dan tangan Allah Azza wa Jalla. Itu yang namanya wasitiyah. Yang kedua, wasitiyah dalam af'al. Af'al maknanya perbuatan-perbuatan Allah. Allah mencipta, makhluk juga mencipta. Tapi ciptaan makhluk tertakluk pada ciptaan Allah. Itu sebabnya Ahlus Sunnah wal Jamaah mereka berada di antara Qadariyah dengan golongan Jabariyah. Jabariyah mendakwa manusia hidup ini dalam keadaan terpaksa. Manusia tidak berperanan langsung. Itu Jabariyah. Qadariyah pula mendakwa manusia menentukan nasib mereka sendiri, tidak ada kaitan dengan kuasa Allah. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak ini dan tidak itu. Itu sebabnya kita selalu mendengar ungkapan usaha pada kita, tapi keputusan berhasil atau tidak itu di tangan Allah. Yes, itu namanya tengah-tengah. Itu namanya wasata. Bila sakit kita disuruh berobat. Usaha. Maknanya kita kena bekerja. Tetapi menentukan sembuh atau tidak itu ketetapan Allah. Dengan kata lain, perbuatan kita bukan penentu. Itu sebabnya sebagai tambahan yang Ustaz belum sempat habiskan ketika membahas bab ini, apa dia pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Coba lihat muka surat 185. 185. Adapun Ahlus Sunnah wal Jamaah ialah mereka mengisbatkan atau menetapkan tanggungjawab setiap manusia terhadap perbuatan mereka, sehingga mereka tidak layak mendapat ganjaran atau hukuman, sehingga mereka layak mendapat ganjaran atau hukuman. Dengan kata lain, usaha manusia diambil kira oleh Allah, dinilai oleh Allah. Bukan sebagaimana Jabariyah, sebuah yang manusia buat ini terpaksa saja. Tidak. Namun demikian mereka berkeyakinan bahawa kehendak manusia tidaklah memberi kesan yang sempurna sehingga wajib mewujudkan suatu perbuatan.
Tetapi Allah lah yang mencipta perbuatan manusia sebagaimana dialah yang mencipta pelaku-pelaku perbuatan itu. Bagi kita, apa yang kita buat itu adalah perbuatan Allah. Kalau diri kita saja dibuat oleh Allah, tentu saja segala yang muncul dari diri ini juga adalah perbuatan Allah. Iradah dan kodrat Allah lah yang memberi kesan yang sempurna ke atas wujud atau tidak wujudnya sesuatu. Wujud atau tidak wujudnya sesuatu usaha manusia tidak memberi kesan sepenuhnya. Oleh itu, perbuatan manusia berkaitan dengan rapat dengan kodratnya sendiri karena ia pelaku kesan yang tidak sempurna. Manusia wajib berusaha, tapi usaha manusia tidak memberi kesan dengan sempurna. Itu sebabnya dia digunakan istilah mu'athir naqis, iaitu kesan yang tidak sempurna. Naqis maknanya memberi kesan tapi kurang, bukan 100%. Berapa banyak orang yang berobat lalu mati juga. Berapa banyak orang yang bekerja keras mencari rezeki, tapi rezekinya juga sedikit atau tidak dapat langsung. Itu maknanya. Jangan nafikan usaha manusia. Ada. Tapi usaha manusia itu dipanggil dengan mu'athir naqis. Memberi kesan yang tidak sempurna. Tetapi pada masa yang sama ia juga berkaitan rapat dengan kodrat Allah. Membuat dia sembuh, yang membuat dia kenyang, yang membuat dia hilang dahaga. Penentu yang sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Atas kehendak Allah, atas kuasa Allah, itu sebabnya dia dipanggil dengan mu'assir tam. Mu'assir tam. Allah dipanggil sebagai mu'assir tam, pemberi kesan yang sempurna. Sebagai contoh, kita berusaha untuk mendengar ceramah. Allah Subhanahu wa taala nilai tak usaha kita menuntut ilmu? Betul? Tapi setiap para pendengar itu, dia akan mendapat hasil dari apa yang dia dengar. Sama ke antara A, B, C, D? Jawabnya tidak. Namun demikian, usaha manusia mencari ilmu, mendengar ceramah, diambil kira oleh Allah sehingga layak mendapat ganjaran. Tetapi sampai di mana dia boleh resap dan ambil pengajaran antara A, B, C, D berbeza. 1 jam dia dengar ceramah. Barangkali A dapat 10 poin. B barangkali dapat 7 poin. C barangkali yang dia fahami hanya 5 poin saja. Masanya sama. Dan tidak jarang juga yang mendengar, termasuk mendengar dalam Facebook ini, dia hanya dapat 1 poin saja. Yang barangkali begitu berada di hadapan TV, langsung tidur. Langsung tidur. Dia dapat juga. Ini yang dimaksudkan dengan usaha manusia bukan penentu yang sempurna. Bukan memberi kesan yang sempurna, yang dipanggil dengan mu'athir naqis, yang memberi kesan yang sempurna, yakni Allah.
Ini panggil dengan muasir tam. Dalam hal ini golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah telah menggabungkan di antara nas dan atau hujjah yang menyatakan bahwa Allah lah yang menjadikan perbuatan hamba-hambanya. Allah yang telah menjadikan perbuatan hamba-hambanya. Ini ayatnya. Surat As-Saffat ayat 96. Firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Dan Allah lah yang mencipta kamu dan apa yang kamu lakukan. Jadi Allah dalam ayat ini tidak menciptakan diri Abdullah Yasin, tapi Allah jugalah yang mencipta perbuatan Abdullah Yasin. Menggerakkan tangan, bercakap, mendengar, melihat. Tanpa kuasa Allah, semuanya tak akan berlaku. Namun demikian, usaha Abdullah Yasin diambil kira juga. Cuma perbuatan Abdullah Yasin dipanggil dengan mu'athir naqis. Sedangkan mu'athir tam itu adalah kuasa Allah. Yes, itu maksudnya. Dengan nas atau hujjah yang menyatakan bahawa segala sesuatu berlaku adalah atas kehendak Allah. Ini dikuatkan lagi oleh ayat 29 surat At-Takwir. Ini lagi jelas. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Dan kamu tidak dapat menghendaki sesuatu. Dan kamu tidak dapat menghendaki atau menempuh jalan itu kecuali apabila ia dikehendaki oleh Allah, Tuhan semesta alam. Ingin macam mana pun, lalu berusaha. Boleh saja usaha itu tergendala atas sebab-sebab tertentu. Mungkin sakit, mungkin aksiden dalam perjalanan ke tempat yang kita ingin lakukan. Itu sebabnya kita bila diajak atau diundang oleh seseorang, kita akan selalu mengatakan, insya Allah. Apa makna insya Allah? Apabila Allah berkehendaki. Tapi usaha mesti buat. Jadi mereka mengakui manusia mempunyai kehendak yang berkesan pada perbuatannya. Kita mengaku. Usaha kita itu diambil kira oleh Allah. Dan pada masa yang sama juga mengakui ada kaitannya yang sangat erat antara kewujudan perbuatan itu dengan kehendak Allah. Rasulullah bersabda dalam hal ini, Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Apa yang Allah kehendaki pasti berlaku, dan apa yang Allah tidak kehendaki tak akan berlaku. Begitu kahwin, bercadang, ingin punya 3 orang anak. Itu kehendak kita, couple. Tapi sudah termaktub di dalam Lauh Mahfuz. Sampai mati, couple tersebut tak punya zuriat. Kehendak siapa yang berlaku? Kehendak Allah. Itu tidak bermakna kita tak boleh berusaha, berobat, ini dan itu. Boleh. Sebab kita tak tahu apa yang tertera di dalam Lauh Mahfuz. Malah kita berkehendak umpamanya anak 3 orang.
Yang dapat akhirnya 6 orang. 6 orang. Dengan kehendak Allah, setiap kelahiran kembar. Memang 3 kali kelahiran, tapi dua akhirnya jadi 6. Yes. Ini yang dimaksudkan dengan apa yang Allah kehendaki pasti terjadi dan apa yang Allah tidak kehendaki tak akan terjadi. Itu sebabnya usaha manusia bukan memberi kesan yang sepenuhnya, tapi namanya muathir naqis. Usaha tetap usaha. Inilah pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inilah pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagaimana riwayat yang sahih daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa takdir adalah rahasia Allah. Takdir itu adalah sirrullah, rahasia Allah yang wajib kita yakini selama ada nas-nas yang mengungkapkannya dan menahan diri daripada membahasnya jika tiada nas yang menyokongnya. Itu sebabnya ada satu istilah, sibukkan dirimu dengan apa yang kamu tahu dan jangan menyibuk dengan apa yang kamu tidak tahu. Maksudnya, sibuklah dirimu dengan apa yang kamu tahu. Kita tahu tak, attend kelas, nanti Allah akan permudahkan perjalanannya menuju ke siratal mustaqim? Kita tahu. Kita tahu tak dengan salat, kita layak mendapat ganjaran di syurga atau di akhirat? Tahu tak kita dengan berjudi, berzina, dia boleh membawa dosa dan boleh membawa ke neraka? Tahu? Ini maksudnya. Sibukkan dirimu dengan apa yang kamu tahu. Jangan menyibuk dengan apa yang kamu tidak tahu. Betul tak apa yang tertera di dalam Lauh Mahfuz kita tak tahu? Itu sebabnya jangan komen. Jangan komen. Kalau kita tertera dalam Lauh Mahfuz dapat petunjuk, masuk syurga, tak salat pun masuk syurga, berjudi pun boleh masuk syurga, karena sudah tertera. Kalau kita tertera di dalam Lauh Mahfuz akan masuk neraka, untuk apa kita beramal? Akhirnya masuk neraka juga. Ini namanya orang tersebut dah mula menyibukkan diri dengan perkara yang dia tak tahu. Apa yang tertera di dalam Lauh Mahfuz kita tak tahu, jangan menyibuk. Kalau sudah ditetapkan oleh Allah masuk neraka, beramal macam mana pun banyaknya, masuk neraka juga. Kalau itulah komennya, tidak boleh dalam ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab itu bermakna kita telah menyibukkan diri dengan perkara yang kita tidak tahu. Dengan komen tersebut, akhirnya masuk neraka, padan muka. Padan muka. Mengapa kita rajin attend kelas? Karena kita tahu ganjarannya sangat besar. Apalagi Rasulullah bersabda, khairun nas man ta'allama al-Quran wa 'allamah. Sebaik-baik manusia orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Pegang kata-kata Nabi, hadis sahih. Itu maknanya kita beramal dengan sesuatu yang kita sudah tahu. Hal ini telah diisyaratkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya. Dalam sabdanya, apa kata Nabi? Apa kata Nabi? I'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Bekerjalah kamu, karena tiap-tiap orang akan dipermudahkan oleh Allah untuk mencapai apa yang dijadikan untuknya.
Allah tidak jadikan dia penghuni syurga, lalu Allah mudahkan dia bangun pada waktu malam untuk tahajud dan witir. Allah mudahkan hatinya, senang saja, tertarik saja, ingin ikut majlis ilmu. Kalau ada rasa-rasa seperti itu, makna itu satu pertanda baik. Begitu juga sebaliknya. Beramallah kamu, sebab tiap-tiap kamu dipermudahkan oleh Allah. Untuk apa dia dijadikan? Sebabnya apabila menghadiri majlis ilmu, lihat saja, menutup aurat di khalayak ramai, lihat saja, banyak dosa tapi tak mau tobat, lihat saja, susah nak tobat. Itu pula di antara ciri-ciri orang yang memang akan dijadikan oleh Allah sebagai penghuni neraka. Na'udzubillah. Jangan ada sifat itu. Itu makna hadis. Beramallah kamu, sebab setiap kamu Allah jadikan sesuai untuk apa dia dijadikan. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang suka kepada amal-amal saleh. Suka bertobat, minta ampun pada Allah. Benci dengan maksiat. Yes. Jadi yang penting bagi kita dalam persoalan takdir ialah, apa dia dalam persoalan takdir? Kita dituntut agar beramal, dan selain itu adalah termasuk rahasia Allah. Yang dituntut beramal. Allah terima ke tak terima, kita kelak akan masuk syurga ke masuk neraka, itu sudah menjadi ketetapan Allah. Sebabnya takdir ada dua jenis. Ada takdir mu'allaq, ada takdir mubram. Sila baca dalam buku Ustaz jilid 1, Kitab Akidah. Dan lebih lengkap lagi, Kitab Akidah jilid 1 edisi baru. Dalam bab takdir banyak tambahan-tambahan. Ada namanya takdir azali, ada takdir umuri, ada takdir yaumi, ada takdir syahri. Banyak. Silakan baca. Kita tidak dibebankan untuk membahas tentangnya, tentang takdir. Kita dilarang untuk membahasnya, karena pembahasan tanpa dalil hanya akan menjerumuskan kita kepada kesesatan. Sedangkan berkata sesuatu tentang Allah dan agamanya tanpa ilmu adalah haram hukumnya menurut syarak. Ini yang Allah sebut. Wa antaqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Dan kamu mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Allah bersemayam di atas arasy. 7 tempat dalam Quran Allah sebut. Kita robah pula. Jangan kata berlagak macam lebih tahu daripada yang punya diri. Allah kata wajhullah. Jangan artikan wajah Allah. Yadullah, tangan Allah. Jangan diartikan tangan Allah. Malah puak-puak ini akan menjadi lebih bingung lagi kalau disebut. Dalam hadis sahih, Rasulullah bersabda, kedua-dua tangan Allah adalah kanan. Kanan. Macam mana ya? Dalam bab akidah, jangan tanya macam mana. Camna. Yakini saja. Yang pasti, itu adalah sifat Allah, dan sifat Allah tidak serupa sama sekali dengan sifat makhluk. Titik, jangan bahas. Itulah dia pandangan salafus saleh. 3 kurun pertama yang pernah mendapat sanjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi poin yang kedua ini, wasitiyah yang dituntut, kesimpulannya.
Ini masih lagi poin kedua ya. Kesimpulannya menurut pegangan golongan yang hak, golongan yang benar, golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahawa perbuatan manusia itu adalah perbuatan manusia, sedangkan yang mencipta perbuatan itu adalah Allah. Perbuatan manusia adalah perbuatan manusia, tapi perbuatan manusia itu adalah ciptaan Allah. Bayangkan, Allah yang mencipta kita. Segala yang muncul dari diri ini tentulah juga termasuk ciptaan Allah. Allah menjadikan hamba dan perbuatannya. Oleh itu perbuatan hamba sebahagian daripada ciptaan Allah, dan ia berlaku dengan kodrat hamba dan iradahnya, tetapi dengan ketentuan bahawa perbuatan hamba itu sangat berkaitan rapat dengan iradah Allah yang kauniyah dan qadariyah. Tanpa segala sesuatu, tampaknya segala sesuatu tidak akan berlaku. Bila kita minum, minuman itu adalah usaha, sebab. Setelah kita telan air, hilang dahaga. Yang menghilangkan dahaga bukan air, tapi Allah. Bila kita sakit, kita telan obat. Bila dengan izin Allah sembuh, yang menyembuhkan bukan obat. Yang menyembuhkan adalah Allah. Begitu juga apabila kita sakit, kita baca Al-Fatihah pada orang yang sakit, atau pada air supaya diminum, yang dibaca Al-Fatihah. Bila sembuh, bukan surat Al-Fatihah yang menyembuhkan, tetap Allah. Tapi Al-Fatihah adalah usaha yang dipanggil dengan sebab syar'i. Makan minum itu sebab tabi'i. Al-Baqarah, surah Al-Fatihah, semua ayat-ayat Quran dia dipanggil dengan syifa. Namun demikian dia tetap bertaraf sebagai sebab untuk sembuh. Sedangkan yang menyembuhkan bukan Al-Fatihah. Yang menyembuhkan adalah Allah. Namun membaca Al-Fatihah tidak salah. Sebab Al-Fatihah juga termasuk sebab yang dikategori dalam sebab syar'i. Okey. Nah, sekarang kita teruskan dengan wasitiyah yang ketiga yang juga dituntut. Wasitiyah dalam bab wa'ad dan wa'id. Apa bezanya Ustaz wa'ad dan wa'id? Al-wa'du janji. Al-wa'du. Tapi bila bunyinya wa'ad, dia berbeza dengan wa'id. Kita baca. Harap dan takut. Harap dan takut adalah dua jenis ibadat yang utama. Ar-raja wal khauf. Dia termasuk ke dalam ibadat. Dalam buku 1 kita dah belajar kedua-duanya termasuk di dalam ibadatul qalbi, ibadat hati. Harap, takut, itu ibadat juga tapi ibadat hati. Dan hanya kepada Allah sajalah rasa harap dan takut mesti kita hadapkan. Mengapa kepada Allah takut dan harap? Karena takut dan harap adalah ibadat, dan ibadat tidak boleh ditujukan kepada selain Allah. Karena hanya dialah yang berhak disembah. Allah mensifatkan orang-orang beriman dengan dua sifat tersebut. Apa kata Allah? Coba tengok apa kata Allah. Innama zalikumus syaitan yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafun in kuntum mu'minin. Sesungguhnya mereka tidak lain hanyalah syaitan yang menakut-nakutkan kamu dengan kawan-kawannya, orang-orang
musyrik Quraisy. Karena itu janganlah kamu takut kepada mereka, yaitu kepada syaitan. Jangan takut, tetapi takutlah kepadaku, kata Allah, jika kamu benar-benar orang yang beriman. Itu sebabnya bila takut kita tidak kepada Allah, dia boleh merosakkan akidah. Sebab takut itu ibadat. Ibadat mesti ditujukan hanya kepada Allah. Nah, bab ini juga Ustaz tambah. Di dalam buku 1, takut walaupun dia adalah ibadat, tapi ada jenis takut yang dibolehkan dan tidak merosakkan akidah, yang dipanggil dengan khauful adah, takut berdasarkan kebiasaan. Takut mempelajari, memperbaiki barangan elektronik yang rosak. Sebab takut ada kejutan. Takut mendekati ular, takut biasanya ular mematuk. Takut mendekati harimau beruang, sebab harimau beruang biasanya menerkam dan ngoyak. Takut macam itu namanya takut adat. Takut adat tidak membahayakan akidah. Dibolehkan. Nabi Musa juga pernah takut dan dinyatakan kepada Allah dia takut berhadapan dengan Firaun. Karena Firaun seorang raja yang zalim. Nah, takut macam itu, orang zalim biasanya suka menganiaya dan membunuh. Takut macam itu tidak merosakkan akidah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah berfirman lagi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Barang siapa mengharap perjumpaan dengan Tuhannya, maka hendaklah ia mengerjakan amal yang saleh dan janganlah ia mempersekutukan seorang pun dalam beribadat pada Allah. Ada kata-kata mengharap di sini. Hatta menuntut ilmu, jangan mengharap pujian orang. Kalau orang caci saja langsung give up dan serik, berhenti berdakwah. Kalau orang sanjung pula, membanggakan diri, takabur, no. Kita belajar dan mengajar, terutama agama, semata-mata karena Allah. Ingin mendapat reda Allah. Yes, itu maksudnya. Harap mesti kepada Allah. Takut juga mesti kepada Allah. Berdasarkan ayat-ayat di atas nyatalah bahwa di antara sifat utama setiap mukmin adalah harap dan takut. Kedua-dua sifat tersebut menjadikan seorang mukmin seimbang dalam semua aspek kehidupannya. Dengan maksudnya takut tidak boleh melampau. Harap juga jangan terlalu over confident. Mentang-mentang banyak beribadat dan garanti masuk syurga. Itu sudah melampau namanya, mengharapnya. Tak boleh. Kita mesti wasata. Nah, ini dia maksudnya wasata. Wasitiyah. Dia hidup di antara takut terhadap siksaan Allah dan mengharap ganjaran yang ada di sisinya. Harap dan takut. Umar Ibn Khattab pernah menyebut dalam perkara ini yang Ustaz pernah baca. Nampak begitu seimbang antara harap dan takut. Apa kata Umar? Ya Allah, sekiranya semua manusia di akhirat nanti masuk neraka kecuali satu. Ini andai kata. Ya Allah, andai kata semua manusia setelah kiamat nanti masuk neraka kecuali satu saja
yang akan masuk syurga. Aku harap ya Allah, kiranya yang satu itu aku hendaknya. Harap. Tapi ya Allah, sekiranya semua manusia di akhirat nanti setelah kiamat masuk neraka, maksudnya semua manusia akan masuk syurga, semua kecuali satu saja yang akan masuk ke dalam neraka. Ya Allah, aku takut kiranya yang satu itu jangan aku hendaknya. Disebut oleh para ulama betapa seimbangnya antara rasa takut dan harap Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Oleh itu, jika sifat yang satu melebihi dari sifat yang lain secara ketara, maka diri seseorang maka akan pincanglah kehidupannya. Bila harapnya terlalu, takutnya kurang. Atau sebaliknya, takutnya terlalu, harapnya kurang. Dia akan jadi orang yang tidak seimbang. Oleh sebab itu, golongan Mu'tazilah dan Khawarij telah menyimpang daripada landasan ayat-ayat di atas. Mu'tazilah banyak gunakan akal. Ini golongan liberal. Khawarij pula terlalu keras. Siapa saja orang Islam yang melakukan dosa besar langsung kafir, keluar dari Islam. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak begitu. Jadi apa kaitannya dengan Wa'idiyah, Ustaz? Golongan Mu'tazilah dan Khawarij telah menyimpang daripada landasan ayat-ayat di atas. Mereka terlalu menekankan kepada faktor takut, sehingga mereka mendakwa bahawa setiap mukmin yang melakukan maksiat atau dosa di dunia akan kafir dan di akhirat mereka kekal abadi di dalam neraka Jahannam. Begitu kata Khawarij dan Mu'tazilah. Golongan ini dipanggil dengan golongan Wa'idiyah. Wa'idiyah maknanya terlalu takut dengan azab Allah. Dia lupa bahawa Allah itu Maha Pengampun. Walaupun menurut Mu'tazilah bahawa mukmin yang melakukan maksiat bukanlah mukmin dan bukan pula kafir, tetapi fasik. Itu beza Mu'tazilah dengan Khawarij. Kalau Khawarij kafir langsung. Golongan Murji'ah pula berpendapat sebaliknya, yakni mukmin yang melakukan maksiat adalah mukmin yang sempurna imannya. Walau dia minum arak, berjudi, berzina, hatta syirik. Menurut Murji'ah, iman sedikit pun tak rosak. Iman sedikit pun tidak merosak. Maksiat sedikit pun tidak merosak. Maknanya mereka terlalu mengharap. Harapnya terlalu besar. Ini pun tak boleh juga. Golongan inilah yang dipanggil dengan al-wa'd, yaitu terlalu mengharap kasih sayang Allah. Keterlaluan sampai tidak perlu kepada berusaha atau tidak perlu kepada tobat. Hal ini berbeza dengan golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Coba lihat muka surat 190. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah mengambil sikap pertengahan. Ini yang dipanggil dengan wasata. Sederhana dalam hal ini, bahawa mukmin yang melakukan dosa besar adalah masih mukmin dengan imannya, tetapi ia fasik karena dosa besar yang dilakukannya. Mukmin bila melakukan dosa besar, dia tidak langsung kafir sebagaimana Khawarij. Dia tetap mukmin. Tapi karena dia banyak melakukan dosa, imannya itu menjadi kurang, sehingga dia mendapat gelaran fasik. Adapun di akhirat nasibnya terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika dia berkehendak, yakni Allah berkehendak, dia akan menyiksanya.
Boleh kalau dia mau. Jika dia berkehendak, dia juga boleh mengampuni dosanya. Pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah ini berdasarkan firman Allah ini. Wa inna ta'ifatani minal mu'minin iqtatalu fa aslihu bainahuma. Dan jika ada dua golongan dari orang-orang beriman berperang, maka damaikanlah di antara keduanya. Mukmin dengan mukmin berperang. Parti dengan parti bertelagah. Namun Allah tetap katakan, damaikan orang-orang beriman yang sedang berperang itu. Jangan saling kafir-mengkafirkan. Ini memberi makna dosa yang mereka lakukan tidaklah membuat mereka jadi kafir. Yang kedua, ini ayat yang sangat popular. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik dan Allah akan ampun dosa selain syirik bagi orang yang Dia kehendaki. Ini memberi makna ada kelonggaran. Yang Allah berjanji tidak akan ampun hanya syirik saja. Berzina, berjudi, minum arak itu bukan syirik. Itu sebabnya menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, orang yang tauhidnya murni tapi banyak melakukan dosa sampai mati, mereka dipanggil mukmin fasik atau mukmin asi. Orang beriman yang fasik durhaka, orang beriman yang berbuat maksiat. Dikatakan mukmin karena iman still ada, itu sebab tidak dipanggil kafir. Ditambah dengan fasik, maknanya imannya dah mula rosak, tapi tidaklah sampai ke peringkat keluar dari Islam. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir, yaitu wasitiyah dalam istilah agama dan iman. Kita baca sedikit. Yang dimaksudkan dengan istilah agama dan iman ialah beberapa lafaz atau istilah yang berkaitan rapat dengan janji Allah. Sama ada janji baik atau janji buruk. Allah yang menggunakan istilah dalam Al-Quran. Mu'minun, muslimun, fasiqun, zalimun, musyrikun, muttaqun, muhsinun, mukhlisun. Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka terikat dengan istilah-istilah yang datang dari Allah atau yang datang dari Rasul. Mereka tidak reka-reka istilah baru. Itu yang dimaksudkan wasitiyah dalam istilah agama dan iman. Bila bergabung antara buat suruhan Allah dan pada masa yang sama jauhi larangan Allah, mereka layak dipanggil dengan muttaqun, orang yang bertakwa. Kalau mereka sudah buat suruhan-suruhan Allah, jauhi larangan-larangan Allah, tapi imannya masih lagi belum sempurna, mereka layak dipanggil muslimun, bukan mukminun. Mukminun ini lebih tinggi daripada muslimun. Dan ada lagi yang lebih tinggi dari mukminun, yaitu muhsinun. Dirinya ada iman, dirinya ada Islam, dan dirinya ada ihsan. Oh, ini pembahasan ini panjang. Ustaz hanya hendak beritahu jemaah istilah-istilah itu datang daripada Allah. Oleh sebab itu, mana-mana istilah yang tidak datang daripada Allah, sebaiknya kita jauhi. Itu sebabnya dulu pernah dipopularkan istilah Islam Madani, Islam ini, Islam itu.
Dan akhir-akhir ini lagi istilah Islam Nusantara. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak akan gunakan istilah itu. Islam ya Islam sebagaimana yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk pengetahuan kita sehubungan dengan poin yang keempat ini. Dalam bab istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah wasitiyah. Golongan wa'idiyah. Ini kita tadi dah sebut, iaitu Mu'tazilah dan Khawarij. Mencabut dan menanggalkan iman dari orang yang melakukan maksiat atau dosa di dunia, lalu menamakan mereka sebagai kafir. Ini adalah pandangan Khawarij. Nabi tidak sebut begitu. Mana-mana mukmin Muslim melakukan zina, minum arak, kafir. Itu istilah Khawarij. Bukan istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Murji'ah pula kata, sempurna imannya walau banyak macam mana pun dosanya. Itu istilah Murji'ah. Ahlus Sunnah punya istilah, dia adalah mukmin fasik. Mukmin maknanya imannya masih ada, fasik maknanya imannya sudah mula rosak karena berbuat durhaka terhadap Allah. Golongan ini berpendapat bahawa Firaun dan Iblis adalah dua orang yang beriman. Subhanallah. Dia kata Firaun pun beriman, Iblis pun beriman. Hal ini sangat bercanggah dengan firman Allah. Coba dengar apa kata Allah. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusahum zulman wa uluwa. Dan mereka mengingkarinya kerana kezaliman dan kesombongan mereka, padahal hati mereka meyakini kebenarannya. Di dalam ayat ini Allah menjelaskan bahawa mereka mengetahui dengan hati mereka, tetapi mereka ingkar dengan ucapan dan perbuatan mereka. Betul? Dalam hati Iblis, dia tahu bahawa yang mencipta dia dari nar, api, itu adalah Allah. Maknanya beriman juga. Firaun tahu bahawa apa yang ada pada Musa itu adalah mukjizat, bukan sihir. Itu maksud ayat. Mereka tahu, Firaun, Iblis, tapi mereka tetap tidak mau taat. Namun demikian pengetahuan atau ma'rifah mereka tersebut, iaitu ma'rifah pengetahuan, pengenalan Firaun dan syaitan tentang Allah, tidak dapat memberi manfaat kepada mereka. Sebagaimana yang diperjuangkan oleh orang-orang kafir agar mereka dibenarkan untuk memberi nama Tuhan mereka Allah. Padahal definisi Allah itu adalah Tuhan yang berhak disembah. Mereka tetap dikatakan kafir walaupun menggunakan kalimat Allah. Dan jika makrifat tersebut berguna bagi Firaun, bahawa tongkat Nabi Musa itu bukan sihir, bahawa Allah yang mencipta dirinya, Iblis, kalaulah makrifat itu berguna, sudah tentu mereka tidak akan disifati dengan juhud. Juhud maknanya mengingkari, dan ulu, iaitu sombong di muka bumi. Itu sebabnya pelajaran pertama dalam agama ini adalah ma'rifatullah, ilmu tentang Allah, kenal Allah. Bila kita kenal Allah, baru terasa betapa kecil dan kerdilnya kita di hadapan Allah. Kita tak akan sombong.
Oleh itu, oleh itu Ahlus Sunnah wal Jamaah menetapkan di dalam prinsip kepercayaan mereka. Ini kepercayaan kita bahawa mereka tidak menggunakan nama dan tidak pula mengaitkannya dengan janji baik dan janji buruk, melainkan nama yang digunakan oleh Allah dan Rasulnya. Itu sebabnya kita ingin jadi muttaqun. Sebab Allah sebut dalam ayat 133 Ali Imran, "Uiddat lil muttaqin." Syurga hanya disediakan oleh Allah untuk orang yang bertakwa. Ingin masuk syurga, mesti jadi orang yang bertakwa. Definisi takwa pula, buat suruhan Allah, jauhi larangannya. Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama dengan orang yang sabar, maknanya orang Allah akan tolong. Oleh sebab itu kita mesti jadi orang yang sabar. Sama ada sabar menjalani perintah, sabar menjauhi larangan, atau sabar terhadap takdir yang menimpa. Sabar ada 3 jenis. Innallaha la ma'al muhsinin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang berbuat ihsan. Sebab itu bersama di sini dengan mana Allah akan tolong. Sebab itu dalam hidup kita mesti berbuat ihsan selalu kepada orang miskin, pada orang-orang yang daif, kepada ibu bapa yang paling utama. Kalau ingin meraih reda Allah, apalagi Rasulullah bersabda, reda Allah kepadamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu, murka Allah kepadamu sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu kepadamu. Jadi sebelum terlambat, minta maaf kepada ibu bapa selagi mereka masih hidup. Andai kata mereka telah meninggal dunia, banyak-banyak berdoa pada Allah. Mudah-mudahan bermanfaat sehingga dosa-dosa kita akan dihapuskan oleh Allah Azza wa Jalla. Karena dulu dalam keadaan jahil atau terlalu ikut hawa nafsu. Atas dasar itulah orang-orang yang melakukan salah satu dari dosa besar, dia adalah mukmin dari satu sisi dan dia adalah fasik dari sisi yang lain. Orang tersebut masih beriman tetapi imannya kurang sempurna. Ini berdasarkan zahir hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim? La yu'minu man la ya'man jarahu bawa'iqu. Tidak sempurna iman seseorang yang tetangganya tidak merasa tenang karena perbuatan dosanya. Suka ganggu jiran tetangga. Bukan maknanya tidak ada iman langsung, tapi imannya dah mula rosak apabila suka mengganggu ketenteraman jiran tetangga. Di dalam hadis ini Rasulullah menafikan iman yang sempurna dari orang yang melakukan dosa besar terhadap jirannya. Namun demikian orang tersebut masih juga dinamakan mukmin, bukan kafir. Hakikat ini diperkuatkan oleh ayat Al-Quran. Apa kata Allah? Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a. Katakanlah, hai Muhammad, hai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Allah suruh Nabi Muhammad sampaikan kepada orang-orang yang banyak menzalimi diri mereka sendiri. Istilah menzalimi diri sendiri maknanya banyak buat dosa. Berzina, minum arak, berjudi dan lain-lain. Lalu apa yang Allah suruh agar Nabi katakan pada mereka yang bergumam maksiat? Janganlah kamu putus asa dari rahmat Allah. Jangan fras. Jangan putus asa. Lalu disebut, mengapa jangan fras, jangan putus asa? Innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a, karena Allah mengampuni semua dosa-dosa. Semua dosa-dosa di sini termasuk dosa syirik.
bukan hanya minum arak, berjudi, berzina, durhaka pada mak bapak. Termasuk syirik. Itu sebabnya jami'ah. Tapi dengan syarat. Dengan syarat. Mestilah minta ampun itu sebelum nyawa dihalqum. Bila dah naza', dah tutup pintu taubat. Sebab Nabi bersabda, Inna Allah yaqbalu taubatal abdi ma lam yatagharghar. Sesungguhnya Allah menerima taubat hambanya selagi dia belum naza'. Bila naza', pintu taubat tutup. Adapun syirik yang Allah tidak akan ampun, kata ulama tafsir, dia terbatas pada syirik yang dia bawa sampai mati, yang dia tak taubat semasa hayatnya. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menamakan mereka yang bergelumang maksiat sebagai hamba-hambaku. Still Allah panggil, ya ibadi, wahai hamba-hambaku yang bergelumang maksiat. Allah still panggil dia hamba-hambaku. Yang menyandarkan mereka kepada dirinya sebagai sandaran kemuliaan, idha'afun tashrif, sandaran kemuliaan. Seperti rumah Allah, menunjukkan masjid itu istimewa. Rasulullah, utusan Allah, menunjukkan Nabi Muhammad itu istimewa. Duyufullah, tetamu-tetamu Allah untuk jemaah haji, menunjukkan istimewa. Abdullah, hamba Allah, sesuatu yang apabila disandarkan kepada Allah menunjukkan mulia, tashrif. Ahli ilmu sependapat bahawa ini dimaksudkan dengan mereka di dalam ayat di atas adalah orang-orang mukmin yang berdosa. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Semua tulisan tadi itu Ustaz rujuk dari beberapa kitab yang Ustaz tuliskan sebagai referensi. Marilah kita akhiri dengan doa sebelum kita tutup. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami bersyukur kepada Engkau yang telah memberi kami hidayah sehingga kami menjadi mukmin muslim, muslim mukmin. Sudahlah orang Islam beriman pula. Dan kami memohon, ya Allah, tolong Engkau tingkatkan derajat iman dan Islam kami sampai ke peringkat ihsan, memiliki akhlak yang mulia, sehingga layak dikatakan sebagai muhsinun atau muttaqun. Ya Allah, ya Tuhan kami yakin bahawa golongan yang layak mendapat gelaran itu hanya golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah karena sifatnya wasitiyah. Dan pagi ini kami telah didedahkan sebanyak 2 kali, 2 siri, minggu lalu dan minggu ini, tentang wasitiyah yang dituntut. Wasitiyah dalam menyebut sifat-sifat Allah, wasitiyah dari sudut af'al, perbuatan-perbuatan Allah, wasitiyah dari sudut wa'ad dan wa'id, janji buruk dan janji baik, dan yang terakhir wasitiyah dalam menyebut atau menggunakan istilah-istilah tentang iman. Hendaklah istilah tersebut bersesuaian sebagaimana yang Engkau sebut di dalam Al-Quran dan sebagaimana yang disebut oleh Rasulmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Mudah-mudahan dengan ketekunan kami, istiqamah kami, menekuni ilmu-ilmu terutama akidah yang berpaksi kepada Quran dan Sunnah, Engkau cabut nyawa kami kelak dalam keadaan husnul khatimah, akhir yang baik, bukan sebaliknya. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.